Karibuni sana kwenye extravaganza. Lazima tu mimi niwaambie ukweli kama mrasta. Si ndio? Niaje? Niaje sasa unaweza niambia ati you are one in a million na una expect hapo nianze kukuambia thanks? Wapi? Hapana, niambie niko number one. Unajua, wale kwasya hii, waĩlĩte kwasya, "You are number one in a million." Kana ũmbe, "You are number 10 in a million." Eka ũmbe, "You are one in a million." You are one in a million nĩ kyaũ yu? Ndavye nĩ namba syana ata tafadhali? Tũtũmĩe Kĩsũngũ nesa tafadhali. Eka ũvĩngĩĩswa nĩ mapenzi ũkethĩa mwĩkwelewa Kĩsũngũ. Ai ũvĩngĩĩsiwe vu nĩ wendo ũsya kwĩthĩa wewe you are one in a million, wendo ũsilĩla, wendo ũpiga shangwe na vingelengele. Sijui ni kwa Yesu ama ni kwako ama ni kwake. Anyway, waĩlĩte kwĩthĩa ikwĩa you are number one in a million. Ndalĩte kũkwĩa you are one in a million. Sawa sawa, tofautisha. Sawa sawa. You are one in a million and you are number one in a million. Kyu nĩ Kĩsũngũ kya mĩrasta. Akĩta kũnenga sili nye nĩngĩta mrasta. Maũndũ me fiti kabisa ndatikani.